Gak usah membebani Kan kita nggak pikiran. ngerti. Penjara. Tahu kan? Tahu. Jail bahasa Inggrisnya. Tahu penjara. Jail. Iseng jail. Itu bahasa Indonesia. Jahil. Jahil. Jail, penjara. Prison. Iya, napi. Penjara bisa heboh kalau semua napinya Kabur. Oh, Bisa jadi. aku tahu. Apa? Subur. Penjara bisa heboh kalau semua napinya subur. Ini kan gaya kamu, subur. Kita akan buka. Jawabannya adalah Penjara bisa heboh kalau semua napinya. Yang ini, yang lain boleh lah Mas Imam. Ini mengada-ngada sekali Pak. Loh, mana ada orang satu sel itu Pak, satu semuanya itu janjian. Batuk yuk, 1, 2, 3. Bentar ada Pak. Bentar ada iklannya. Batuk lagi.